Toton lam sugo hingke sini je tiripara sarongni hingke takbo para bising bising para kono koroni sini tiripara sarongni hingke jungjalni rakagya toy gam manungya hingke lama gam koroi toy nungna hingke lama haksa haksa thangoi kwa sogoi toy manungo takbo tiripara sarongni jungjalni rakagya hingke o kongno o jungjalni kongno sapungche phai siminai thango salamoi rophaya hingke tabok dara porosmi debot ma hingke je boy khoroksa toy khogoi phaimani lamago malai jungjalni kongno sungui thangka o sungui thangmani pore bo logo loge toy nungna bagoi bebsa khairokha bolai sajaknana se nangdiya bolai sase sadiya saya badeno bo je nungoi thangmani simbai no bo toy nungna bagoi bebsa khairokha omo hai MDC MLA no nango tama hingke baksa bukso MDC MLA rok sapungche salmoi rophaya naisimi thango koksimbo roi thango salmoi rophaya hingke tak dara porosmi deborma hingke bo nungoi simi thangmani bai logo loge toy nungna bagoi bebsta khairokhaika omo hai MDC rok no nango tama hingke sini para bising bising onek jungjal lama hamya karon koroi sapalai koroi omo hai ke jungjal ongoi tongo hingke o jung tipar saroni je jungjalni rakangni bagoi sobo basa jasinai jung to boto roi mahalo jotono hingke obono para bising bising nijini byaktigoto ni rang bai hum kema sapung salamoi ro nango hingke dara porosmi dema hingke bini byaktigoto rang bai no bo je parani borok no bo salamoi roikha toy nungna bagoi bebsa khai roikha hingke sini tabuk je para bising bising je ADC area bising bising tabo habainai di toy manungya lama hamya toy nungna hingke haksa haksa ma thango omo hai jungjal hingke dara porosmi dema je toy bebsta khairo mani obono chung kesa nailaigano mangpili rokno.